Yo tout le monde, c'est Putain Franck. Aujourd'hui, nouvelle vidéo défi. On va résoudre le Rubik's Cube sans les deux mains. Donc c'est parti. Et voilà, on a réussi. Donc petit défi, je referai un plus tard avec un Snake Cube ou un plus gros ou un plus petit, on verra bien. Donc là c'était assez facile. J'espère que ça a bien filmé. Bientôt nouvelle vidéo sur les wheelings. Donc ça va être pas mal où j'apprends. Donc je vous laisse sur ça. Voilà, petit Rubik's Cube. Et voilà, on va se laisser sur le petit champ à droite. Allez,